Me i reira ka arahina a Ihu e te Wairua ki te koraha, kia whakamātautauria e te rewera. Ā, nō ka 40 ngā rā, ka 40 ngā pō i noho puku ai, muri iho ka hiakai. Nā ka tae te kaiwhakamātautau ki a ia ka mea, Ki te mea ko te Tama koe a te Atua, Kīia iho kia meinga ēnei kōhatu he taro. Nā ka whakahoki ia, ka mea kua oti te tuhituhi, e kore e ora te tangata i te taro kau. Engari, i ngā kupu katoa e puta mai ana i te māngai o te Atua. Me i reira ka kawe te rewera i a ia ki te pā tāpū, a whakatūria ana ia ki runga ki te keokeonga o te temepara. A ka mea ki a ia, Ki te mea ko te tama koe a te Atua, rere atu ki raro. Kua ote hoki te tuhituhi ka korerotia iho koe e ia ki ana anahera, ma ratou koe e hiki ake ki o ratou ringa. Kei tutuki tou waewae ki te kohatu, mea atu ana a Ihu ki a ia, ka ote ano hoki te tuhituhi. Kaua e whakamātautau ki te Ariki ki tō Atua, ka kawe anō te rewera i a ia ki runga ki tētahi maunga tiketike rawa, whakakitea ana ki a ia ngā rangatiratanga katoa o te ao. Me te korōria o aua mea a mea ana ki a ia, Ko ēnei mea katoa e hoatu e ahau ki a koe, ki te tāpāpā koe ki te koropiko ki ahau. Nā ka mea a Ihu ki a ia, Haere atu, e Hātana, kua ote hoki te tuhituhi, me koropiko koe ki te Ariki ki tō Atua, me mahi anō ki a ia anake. Nā ka mahue ia i te rewera, ā, ka haere mai ngā anahera kia mahi mea mana. Ā, nō ka rongo a Ihu kua tukua a Hoani ki te whare herehere, ka haere ia ki Kariri. Ā, ka mahue a Nahareta i a ia a haere ana ka noho ki Kaperenauma, ki te taha o te moana, ki ngā rohe o Hepurono a Napatare. I rite ai tā Ihaia poropiti i kōrero ai, i mea ai, Ko te whenua o Hepurona me te whenua o Napatare, i te ara o te moana i tērā taha o Horano. Ka riri o ngā tauiwi, ko te hunga i noho i te pouri kua kite rātou i te mārama nui, ā, ko te hunga i noho i te wāhi i te ararangi o te mate, kua puta ake te mārama ki a rātou. Nō reira anō a Ihu i tīmata ai te kauwhau te mea rīpeneta kua tātaho ki te rangatiratanga o te rangi. Ā, i a Ihu e haere ana i te taha o te moana o Kariri, ka kite ia i ētahi tangata tokorua e tuakana he teina, i a Haimona tōna ingoa nei ko Pita rāua ko tōna teina ko Anaru. E maka ana i te kūpenga ki te moana he kaihao ika hoki rāua. Nā ka mea ia ki a rāua, Arumia mai ahau, ā, māku kōrua e mea hei kaihao tangata, ā, mahue ake i a rāua ngā kupenga, ā, aro ana i a ia. Ā, nō tōna haerenga i reira tokorua anō ana i kite ai he tuakana, he teina, ko Hēme tama a Hepere rāua ko tōna teina ko Hoane, i te kaipuke i a Hepere i tō rāua mātua. E tā ana i ngā korenga o ā rātou kupenga karangatia ana rāua e ia. Mahue tonu ake i a rāua te kaipuke me tō rāua mātua aro ana i a ia. Nā, ka hāereerea katoa te ā Kariri e Ihu whakaako ana i roto i ō rātou whare karakia. Kauwhau ana i te rongopai o te rangatiratanga me te whakaora i ngā mate katoa. I ngā tūrorotanga katoa o te iwi, ā, ka haere tōna rongo puta noa i Hīria. Ā, kawea ana mai e rātou ki a ia ngā tangata mate katoa e ngaua ana e te tini o ngā mate, o ngā mamae, me te hunga e nohoia ana e te rewera, me te hunga haurangi, me ngā pārārutiki, ā, whakaorangia ake rātou e ia. A he rahi te hui i aru i a ia i Kariri a Rekaporihi, i Hiruharama, i Huria, i te Ratahano Horano. A i tona kitenga i te whakaminenga ka haere ia ki runga ki te maunga, a, no ka noho ia ka haere ana akonga ki a ia. Nā, ka pua ake tōna māngai, ā, ka whakaako ia i a rātou, ka mea, Ka koa te hunga he rawakore nei te wairua. Nō rātou hoki te rangatiratanga o te rangi. Ka koa te hunga e tangi ana, ka whakamārietia hoki rātou. Ka koa te hunga ngākau māhaki, ka riro hoki i a rātou te whenua. Ka koa te hunga e hiakai ana, e hiainu ana ki te tika, E mākona hoki rātou ka koa te hunga tohu tangata. E tohungia hoki rātou ka koa te hunga ngākau mā, e kitea hoki rātou i te Atua. Ka koa te hunga hohou rongo, ka huaina hoki rātou he tamariki nā te Atua. Ka koa te hunga e whakatoi ana mō te tika anō rātou hoki te rangatiratanga o te rangi. Ka koa koutou inā tāwai rātou i a koutou, inā whakatoi, inā puaki i a rātou ngā kupu kino katoa mō koutou. He mea teka, e whakaaro hoki ki ahau kia hare, kia whakamanamana he rahi hoki te utu mō koutou i te rangi. He pēnei hoki tā rātou whakatoi i ngā poropiti i mua i a koutou, ko koutou te tote o te whenua o Tīra ki te hemo Te hā o te tote. Mā te aha e whai tikanga tote ai, heoi anō tōna painga. Nā, ka akiritia ki waho ka takahia e ngā tangata. Ko koutou. Te whakamārama o te ao, e kore e ngaro te pā e tū ana i runga maunga, e kore hoki e tahuna te rama whakatūria ki raro o te mehua engari ki runga ki te tūranga. Ā, ka te aho ki ngā tangata katoa i roto i te whare. Waihoki ki a Te Aho tō koutou mārama ki te aroaro o ngā tangata kia kite ai rātou i ā koutou hanga pai. Kia whakakororia ai tō koutou Mātua i te rangi. Kei mea koutou e haere mai ahau ki te whakakāhore i te ture, i ngā poropiti rānei, kīhai ahau i haere mai ki te whakakāhore, engari Ki te whakatutuki, he tino pono hoki taku e mea nei ki a koutou, pahemo noa te rangi me te whenua e kore tētahi tongi, tētahi tohu rānei o te ture e pahemo. Kia rite katoa rā anō, nā i te whakakāhore tētahi i tētahi mea iti rawa o ēnei kupu ako, ā, ka ako e ngā tangata kia pērā, ka kīia ia ko te iti rawa, I te rangatiratanga o te rangi, engari, ki te whakaritea e tētahi ki te whakaakona, ka kīia ia he nui i te rangatiratanga o te rangi. Ko taku kupu hoki tēnei ki a koutou, ki te kore e nui ake tā koutou mahi tika i ngā karaipi rātou ko ngā Parihi, e kore rawa koutou e tāpoko ki te rangatiratanga o te rangi. Kua rongo koutou i kōrerotia ki ngā tupuna, kaua e patu tangata. Ā, ki te patu tangata tētahi ka tau te hē ki a ia. Nā, ko taku kupu tēnei ki a koutou, ki te rere noa tētahi ki tōna teina, ka tau te hē ki a ia. Ā, ki te mea tētahi ki tōna teina wairangi, ka tika kia komititia, nā, ki te mea tētahi poauau, ka tika mōna te kāpura o Kehena. Nā reira, ki te mauria e koe tōu whakahere ki te ata a ka mahara, i reira ehara koe ki tōu hoa. Waiho tōu whakahere i reira mua o te ata, haere mātua houhia te rongo ki tōu teina. Ka haere ai, ka mau ai i tōu whakahere. Kia hohoru te whakarite i te koroa kōrero ko tōu hoa tōu whāinga i a koroa anō i te ara. Ki tukua koe e te hoa tau whāinga ki te kau, a kaiwhakawā, a ka tukua e te kaiwhakawā ki te kātipa, ka maka koe ki te whare herehere. He pono taku e mea atu nei ki a koe, e kore rawa koe e puta i reira kia utua rā anō te pātene whakamutunga. Kua rongo koutou i kōrerotia kaua e pūrēmū. Nā, ko taku kupu tēnei ki a koutou, ki te titiro tētahi ki te wahine he hiahia ki a ia kua pūremu kē ia ki a ia i roto i tona ngākau. Ki te hē koe i to kanohi matau tika rohea maka atu e pai kē hoki ki a koe ki te ngaro tētahi wahi ou. Ā, ka kore e maka tōu tinana katoa ki Kehene, ki te hē anō hoki koe i tōu ringa matau poutoa maka atu. He pai kē ki te mate tētahi wāhi ōu, ā, ka kore e maka tōu tinana katoa ki Kehene. E kōrerotia anō ki te whakarere tētahi i tana wahine, me hoatu ki a ia tētahi pukapuka whakarere. Nā, ko taku kupu tēnei ki a koutou ki te whakarere tētahi i tana wahine haunga, haunga mō te take e moe puku, E mea ana ia i te wahine kia puremu, ā, ki te mārena tētahi te wahine e whakarerea ai, e puremu ana ia. Kua rongo anō koutou i kōrerotia ki ngā tūpuna kaua e oati teka, engari, me whakamana ō oati ki te Ariki. Nā, ko taku kupu tēnei ki a koutou, kaua rawa tētahi mea i oatitia, kaua te rangi. Ko tō te Atua torona hoki ia, kaua hoki te whenua, ko te turanga hoki tērā o ōna waewae, kaua hoki a Hiruharama, ko te pā hoki tērā o te Kīngi nui. Kaua anō e oatitia tō mātenga, e kore hoki e āhei i a koe te mea kia mā tētahi makawe, kia mangū rānei. Erangi, ko tēnei kupu mā koutou, āe, āe, kāore, kāore, nō te mea ki te mā atu i ēnā nō te kino. Kua rongo koutou i kōrerotia he kanohi mō te kanohi, he niho mō te niho. Nā, ko taku kupu tēnei ki a koutou, kaua e whakaaua atu ki te kino. Erangi, ki te Pākehā tō paparenga mātou e tētahi whakaangahia atu hoki tērā ki a ia. Ā, ki te mea tētahi kia whakawā ki a koe, kia tangohia tō koti, tukua atu hoki tō ngaere ki a ia. Ā, ki te tonoa koe e tētahi kia haere kotahi te māero, kia roa au e haere tahi ai me ia. Hoatu ki te tangata e tono mea ana i a koe, kaua hoki e tahuri kē i te tangata e mea ana ki te taonga tarewa i a koe. Kua rongo koutou i kōrerotia kia aroha ki tōu hoa tātā, kia kino hoki ki tōu hoa whawhai. Nā, ko taku kupu tēnei ki a koutou, arohaina ō koutou hoa whawhai, manaakitia te hunga e kanga ana i a koutou kia pai, Te mahi ki te hunga e kino ana ki a koutou, me inu hoki mō te hunga e whakawhiu ana i a koutou e whakatoi ana i a koutou, kia tupu ai koutou e tamariki mā tō koutou Matua i te rangi, e mea nei hoki ia i tōna rā, kia whiti ki te hunga kino, ki te hunga pai, kia ua hoki te ua ki te hunga tika, ki te hunga hē, ki te aroha hoki koutou ki te hunga e aroha ana ki a koutou, he aha te utu e riro i a koutou? Kāhore ianei ngā pūpirikana e pēnā, ā, ki te oha koutou ki ō koutou teina anake. He aha tā koutou mahi nui ake i tā ētahi, kāhore ianei ngā tauiwi e pēnā hoki? Nā, kia tika koutou kia pērā me tō koutou Matua i te rangi e tika ana. Kia tūpato, Kei mahi i tā koutou mea tika i te aroaro o ngā tangata i tirohanga mā rātou, pēnei kāhore he utu ki a koutou ā tō koutou Matua i te rangi. Nā, ka atawhai koe i te rawakore aua e whakatangihia te tetere i mua i a koe. Kei pērā me te hunga tinihanga i roto i ngā whare karakia i ngā rā, kia whai korōria ai i ngā tangata he pono taku e mea nei ki a koutou kei a rātou anō te utu mō rātou. Erangi ka atawhaitia e koe te rawakore kei mōhio tōu māui ki tā tōu matau e mea ai, kia ngaro ai tōu atawhainga rawakore ā ko tōu mātua e kite nei i te wahi ngaro, mano koe e utu Ā, ka inu koe, kaua e pērā me te hunga tinihanga. Ko tā rātou hoki e pai ai, ko te inu tū i roto i ngā whare karakia, i ngā kokinga o ngā rā, kia kitea ai e te tangata. He pono tāku e mea nei ki a koutou, kei a rātou anō te utu mō rātou. Nā, ka inoi koe, tomo atu ki tō ruma i roto rawa, ā, noka, ka te tou tātou inoi ki tō Matua i te wahi ngaro, Ā, ko tau mātou e kite nei i te wahi ngaro mana koe e utu. Nā, ka inu koutou āua e whakahuatia noatia ko āua kupu anō kei pērā me ngā tauiwi, ki tā rātou hoki mā ngā kupu maha e rangona ai rātou. Nā, kai rite koutou ki a rātou e mātau ana hoki tō koutou Matua ki ngā mea e matea ana e koutou i te mea kīanō koutou i inu ki a ia. Nā, kia pēnei tā koutou inoi e tō mātou Matua i te rangi kia tapu tōu ingoa, kia tae mai tō rangatiratanga, kia meatia tou e pai ai ki runga ki te whenua, kia rite anō ki tō te rangi. Homai ki a mātou āianei he taro mā mātou mō tēnei rā. Murua ō mātou hara me mātou hoki e muru nei i ō te hunga e hara ana ki a mātou. Aua hoki mātou e kawea kia whakawaia, engari, whakaorangia mātou i te kino. Nōu hoki te rangatiratanga, te kaha, me te korōria, ake, ake, Āmene. Ki te whakarere anōtia iho hoki e koutou ngā hē o te tangata, ā, ka whakarere anōtia iho anō ō koutou e tō koutou Matua i te rangi. Ā, ki te kore e whakarere anōtia iho e koutou ngā hē o ngā tangata, e kore anō e whakarere anōtia iho ō koutou hē e tō koutou Matua. Ka noho puku hoki koutou kei rite ki te hunga tinihanga, kāore e whakapōuriuri te kanohi e whakaahua kē ana hoki rātou i ō rātou kanohi. Kia kitea ai e te tangata e noho puku ana he pono taku e mea nei ki a koutou kei a rātou anō te utu mō rātou, engari, ka noho puku koe ka kouria tōu upoko, horoia hoki tōu kanohi. Kei kitea koe e te tangata e noho puku ana erangi e tōu mātua e te wahi ngaro. Ā, ko tō mātua e kite nei i te wahi ngaro mana koe e utu, Kaua e purangatia he taonga mō koutou ki te whenua, ki te wahi e whakangaro ai te huhu, te waikura, ki te wahi hoki e kere ai te tahae, tahae ai. Erangi purangatia mō koutou he taonga ki te rangi, ki te wahi e kore ai e whakangaro te huhu, te waikura, ki te wahi hoki e kore ai e kere te tahae, tahae ai. Ko te wahi hoki i ō koutou taonga, ko reira anō ō koutou ngākau. Ko te kanohi te rama o te tinana, nā ki te ātea ko tō kanohi e marama, katoa tō tinana. Tēnā, ki te kino tō kanohi, ka poure katoa tō tinana, nā ki te poure te marama i roto i a koe, anō he te nui o tēnā pouri. Kāhore he tangata e pono te mahi ki ngā rangatira tokorua, ka kino hoki ki tētahi, ka aroha ki tētahi, ka ū rānei ki tētahi. A ka whakahāwea ki tētahi e kore e pono i a koutou te mahi ki te Atua ki te taonga, koia ahau ka mea nei ki a koutou, kaua e mānukanuka ki to koutou ora, ki ta koutou e kai ai, ki ta koutou e inu ai, ki o koutou tinana rānei, ki ta koutou e kākahu ai, ehara o te te ora i te rahi atu i te kai me te tinana i te kākahu? Tirohia ngā manu o te rangi kāhore rātou e rui, kāhore e kokoti, kohikohi rānei ki ngā whare witi, heoi e whangainga ana rātou e to koutou Matua i te rangi, ehara o te koutou i te mea pai ake i ērā, ko wai o koutou e taea e ia te whakaaro iho, te hono tētahi wahi ki tona roa, kia kotahi te Tianga, he aha koutou e mānukunuku ai ki te kākahu? Maharatia ngā rengarenga o te whenua te tupu, e kore nei e mahi, e kore nei anō e miro. Ko taku kupu tēnei ki a koutou, kīhai a Horomona me tōna korōria katoa i rite ki tētahi o ēnei te whai kākahu. Ā, ki te pēnei tā te Atua whakakākahu i te tarutaru o te whenua e tupu nei ināianei, ā, āpōpō ka maka ki te aumu e korihia nei tāna i a koutou e rahi ake, e te hunga whakapono iti, nā kaua rā i mānukanuka e mea he aha tā koutou e kai ai, he aha tā koutou e inu ai, me whakakākahu tātou ki te aha, ko ēnei mea katoa nei hoki tā ngā tauiwi e rapu ai. E mātau ana hoki to koutou Matua i te rangi e matea ana e koutou ēnei mea katoa. Engari, mātua rapua tōna rangatiratanga me ana mea tika, ā, ka tapiritia ēnei mea katoa mā koutou, nō reira, kaua e mānukanuka ki ō āpōpō. Mā āpōpō anō ia e mānukanuka, ka tea anō i tōna rā tōna kino.